Bekasnyo Mang Cek Bicek masih mantep digerebek. Malang nasib yang dialami anaknyo Zulkarnain yang balek di Jalan Ayani, Kecamatan Jakabaring, Palembang, sudah menjadi korban penggelapan HP oleh kawan anaknyo dewek. Atas kejadian tersebut, korban datangi Polrestabes Palembang beke laporan polisi. Niat ati minjemi HP samo kawan, idak taunyo sudah dibawa belari. Inilah yang dialami oleh anaknyo Zulkarnain yang balek di Jalan Ayani, Kecamatan Jakabaring, Palembang. Atas kejadian tersebut, korban yang direwangi abahnyo laju datangi Polrestabes Palembang beke laporan polisi. Dijelaske oleh abah korban di depan petugas piket SPKT Polrestabes Palembang, kejadian bermula anaknyo yang dijemput oleh pelaku inisial MAU di Pasar 10 Ulu guno nak antar balik ke rumah. Dak taunyo pelaku ngajak korban ke kosan yang berado di Jalan Hasanuddin 3, Kecamatan Alang-Alang Lebar, Palembang, dengan alasan nak ngecas HP punyonyo. Sesudah itu, pelaku ecak-ecak minjem HP korban dengan alasan nak main aplikasi MiChat. Dak taunyo HP anak korban dibawa belari oleh pelaku. Karena meraso ditipu oleh pelaku, korban nyeritoke kejadian yang dialaminyo samo keluargonyo. Dengar cerito korban, abahnyo langsung nyari pelaku di kosan tempat dirinyo tinggal. Terus diamanke oleh abah korban. Dan atas kejadian tersebut, korban kehilangan HP kesayangannyo merek Infinix dengan total kerugian diperkiroke Rp1.500.000. Minjem. Oh, minjem. Ah, terus? Ya, dari wifi-an. Dari wifi-an, larinyo langsung lari ke ojek dia. Dibawa lagi langsung ni. Oh, pelaku ni ke rumah yo? Ah, ke ini tempat main anak aku sana. Oh, tempat main. HP apa tu, Kak? Dibawa ya? Infinix. Berapa atau kerugian, Kak? Ya, kemarin ni 1.500.000 kemarin. Mak ini laporan abah korban sudah diterima oleh pihak kepolisian. Sedangke pelaku MAU dewek diamanke oleh petugas Satreskrim Polrestabes Palembang guno dimintai keterangan. Suryadi, PAL TV.